Halò, is fàilte gu na Naidheachdan Neònach. Tha sinn a' dol a chluinntinn uair eile bho ar neach-aithris sna Stàitean Aonaichte, DA. Cò ris a tha coltach ann am Boston an-diugh, DA? DA, a bheil thu gar cluinntinn? Tha mi an-dràsta fhèin nam sheasamh taobh a-muigh na stadium far am bi Alba a' cluich Haiti. Agus dè 's urrainn dhut innse dhuinn mun stadium, DA? Duilich a ràdh, chan fhaic mi ach taobh a-muigh aige an-dràsta. Tòrr concrete, tha coltas mòr air. Rud beag nas motha na na còig feinneanan ann an Nis, chanainn. Creid sin. Agus a bheil fios agad cò ris a tha am pitch fhèin coltach? Uill, chuireadh e iongnadh orm mura biodh ceithir còrnair air co-dhiù. Ò, agus tha mi cuideachd air fathannan a chluinntinn gur e feur air a bheil an t-ainm Buffalo a th' aca air a' phàirc seo. Nise, tha fios againn gur e fine fescue a th' aca ann an Hampden. Ò, mo chreach, uill, tha mi an dòchas nach adhbhraich sin trioblaidean do sgioba na h-Alba. Gheibh sinn a-mach a dh'aithghearr. Ach càit a bheil a h-uile duine? Na brataichean? Na fèilidhean? DA, tha fios agad nach ann an-diugh fhèin a thathas a' cluich, ach Disathairne. Oh, no. Oh, no. Tha feum agam an fhiaclair fhaicinn air Disathairne cuideachd. Ò, uill, fàgaidh sinn sin thu, DA, tha mi an dòchas gum bi am ball-coise agad aig an fhiaclair.